mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. It's weekend. Biyernes. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa Señor Santo Cristo. May misa taod-taod man na 5:30. Diyan po sa Mission Church sa Dapdap. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paggalaom na yaon po kita sana gabos sa ligtas na sitwasyon asin ang pagpagirumdum na di kita magpundo nin panarig asin pakimeherak sa mahal lamang Diyos na magkaralampasan tana ang gabos na kadifisilan. Nag-iimbitar na po kami mag-iriba-iba kita sagkud alas 5 nin pagkahapon digdi na sa programang Bicol Target. Mantang kamo dyan nagbimerienda or naghanda na kan pamagihan. Tatawan ni kamo ning kabasugan na dagdagan mian sa idog kabasugan sa paagikan informasyones namin na buruto sa palibot. Pading Al, Pading Jomar, Chief Jimmy, si Pading Jim, si And, si Joshua. Sa Manibela, Henry Mata. Control Technical sa AM Band, June Napolis. Sa newsroom, nagsusuperbisar dyan via very reliable news director Mardela mantang yaon dyan ngunyan si Angel Mustasa. Siyempre, katarabang dyan Jen Matthew Balyeran. Asin si Jimos Barrios, si Thresia sa production. Pati naman po sa IT, yaon dyan si Jerome Martinez. Sagkod sa samuyang social media platform, tarabang-tabang na po dyan gabos. Ako mampan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Diyos maray na hapon. Sana po iraong kamuhanag diretso ang mga nag-arantabay kasubago. Mag-iribay-iba lamang kita. May mga impormasyon tulos kita sa palibot. Nasa linya si kumpadreng Alarmario Isihontaan. Bit-bit na lugaan na report. Kumpadreng Al, Diyos maray na hapon. Thank you so much, Pade. Diyos maray na hapon. Napapakinabangan naman na panpaburak ng mga plantita o mga masitas asin mais an abono ali sa Legazpi City Septage Treatment Facility sa Barangay Bunker 1. Aba, na-realisar na so parang recycling and then reprocessing ka yan? Correct, tabi Pade. Hali-haloy na baga ining ginibumandig di sa Bunker 1. Pinasyaran tata para makamustaan sitwasyon. Sabi ni Andrew Mendoza, ang plant engineer digdi sa area,
na nakawaronta digdi sa Sewage Treatment Facility na pinag-iwo kan city government sa tabang kayto kan Japan. So, kada Japan. Sigon kay Mendoza, pwede nang magamit, pigagamit ng anin ninda ini sa mga pananom, pero bako sana sa mga root crops. Iringkan kamote, malingoy, o kung ano pang root crop, kulang pa daw sa proseso, bako pa ini dahil pa, kumbaga dahil pa, prove na pwede na ini gamiton Iyo. sa mga root crops. Nag-iingat man sa pwedeng maging epekto kay ni. Pero naman sa mga plantita, epektibo daw ini tabi padi. O sa mga paburak masetas. Sa mga masitas. Kaya sa may mga plantita dyan, pwede pala mag-agad dyan kay abono. Pangpaburak ng mga masitas, mga mahilig sa plantita. Yun. Pero dahil panagad pwede sa mga yan na gulay, sa puuning pruta, puunin mga prutas, baga ano. Sa mga nag-uunod. Mga nag-unod, dahil pwede. So, sa taas ang bunga, pwede. Pwede. Sabi nga ni Sir na Mendoza, tigbalo na ninda ini sa mais. Sa mais? Taan mais. Baga sa taas ang bunga niya. Matalubuon daw sa mais. Tapos darakulaon sa bunga. Darakulaon so, anong apod kaan ba ya? So, kang mais baga? So, puso. Mais. Yaon gabos. Darakulaon sa puso. Yaon gabos na gabos na vitamina. Nutrition, vitamina. Pero sa taas na ang bunga. Ay nagpwede so may nag-uunod. Iyon. Dipisil na. Dipisil na babalo. Pero sa mais, probe na daw ini. Kaya, epektibo man talaga pala nini na Sewage Treatment Facility digdi sa Bunker 1. Digdi magkapigdara sa mga hali sa septic tank. Iyo. Si Surup yan kan truck. At Senro. Iyo. Kung may residensya na gusto mag-request na magpa-sup-sup, sup-sup yan, kan host, nilaog sa truck. So, tangki dyan sa truck, tapos di dara sa Bunker 1, duman iyan, piproseso. Nahiling ko so mga makina ganing pagproseso baga, may nagkape ng level yan pa di, bago binalwa. So, talagang, kumbaga, so, sumamok na. Sa lana, sumamok na. Iyo, kaya na nagiging abono. Yan. Paanoan ko yan? So, interesado. Mabakal dyan o libre yan? Libre pa man. Libre pa man yan. Kaya, pwede na magpasya digdi sa treatment facility na ini. Mga maburakon ba nang gadigdi sa mga masitas? Pertian halimuyak. Ang abono, perte. Iyo. Kaya yan, pinasiranta ba yata gusto tang balo so mahiling so sitwasyon. At least functional naman palangon yan. Yes. Kaya yan, tigriparo ini kan Senro. Senro ko niyan, mabayo na pala si Lino Benjo Calleja. Siya, kaya lang ini si Mendoza, si Sir na Mendoza, ayun, Andrew Mendoza, yung sa nagkaroon ng Kasabago, siya ang plant manager, nagariparo kan mga plantita digdi sa treatment facility na ni Sewage Treatment Facility digdi sa Bunker 1. Human waste to abono. Gigibong abono. Sige. Okay, so tabi pa so sa sa basura pala, iba man sa basura, iba man sa ining sa human waste. So sa basura, proseso naman kan ukada Japan, ugari sa distansya, pero sabi na po pakinabangan naman so abono dyan. Harayo itong tambakan ng basura ta dyan. So, modernong tambakan ng basura. Harayo ano? Medyo orareyo digdi sa treatment sa sewage treatment facility. Kaya dahil ako nakapasyam naman na medyo may distansya tabi pa din. Distansyado. Okay, sige.
Ayan tabi ang informasyon alis sa Bangkiruan area. Alarmario. Thank you. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Bangkiruhan. Alas 4:17 nin pagkahapon. Maray na hapon dyan sa satuyang mga parantabay sa Legazpi City and maging sunag hihiling sa DCGB News Online. Good afternoon sa Indo from the Philippines. Ayan, Sara Migong King and all others na dangugman, naka-monitor dyan sa Israel, oh. May viewer kita si Madam Divine na Merlina Lailani. Yan, yaon ni sa Israel. Kumusta na kamo dyan sa Israel, Madam Divine, ha? Although harayo man ini duman sa Gaza, sa kariribukan, kundi damay bagaan bilog na Israel, sa kariribukan na yan dyan sa may Medio Oriente. Okay, sige. Si sayang available sa dua, si kumpadreng Jimmy, si Chief Jim o si kumpadreng Jomar. Nganing mailog ta muna. Sige, Chief Jim, standby ta. Medyo naputol yung sa tuyang connection dyan sa imo. Inutun ta si kumpadreng Jomar. Hali dyan sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, what's happening? Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Mahaloy pa bago ang full digitalization kan mga transaksyon sa lokal na gobyerno kan tabako, partikularmente sa sanggunian panglungsod. Ini pa rin, Pio, ang nagluluwas matapos na imbitaran kan sanggunian panglungsod kan tabako kan sa nakaaging regular na sesyon ang pamayo kang Communications and Internet Technology Department kan syudad na si Madam Aileen Pasco. Ini tangani na puton kung ano ang problema kung ata sa DAIPA na implementar itong aloy ng proposal as in aprobado, may budget na magiging paperless na ang transaksyon ang sanggunian panglungsod kan tabako maging kan lokal na gobyerno. Sinabi ni Basco sa iyang pagsimbag sa pangapuda sa apod kan sanggunian panglungsod na halos plansado naman ang gabos dahil lang talaga pa maipapautok ang full digitalization dahil lang ahalato na sana na matapos sa bagong sanggunian panlungsod building, legislative building kan tabako duman sa may Siga Memorial District Hospital sa Atubangan kayto. Oo. Pagkabalyo duman sa kana i-implementar ito. Ayun. Ini sa rason na madudubli ang trabaho dahil anta susok sa susok kay Basco ang nakabuktak sa plano na ipautob iyon mga fixed lines para sa mga internet and pati na sa mga power supply kan mga ini. Bakong laptop ang gagaramiton sa kada lamesa kan mga miyembro ka sa kunayang panglungsod, kundi desktop mismo na permanenteng nakabuktak sa lamesa. Yan. And pwede man madali na sarada ang pagburubaralyo kan mga data kini sa paagi kan mga clouds o ito bagang so Google Drive or sa USB. Yan. Abo man i-implementar tulos ini dahil ang masasayang ang kwarta, masasayang ang pagal, masasayang ang trabaho. Sa napagaraman man susuk kay City Councilor Odin Belangil Barces na iyon na nagpuproponir ka na unang bita na pasistema na initially palan digitalized naman sinda kung saan ang Sanggunian Panglungsod Secretary si Madam Glenda Panti, iyon na ang sistema ang pinagagamit. Ang kulang na lang iyon itong mga mismong mga miyembro ka Sanggunian Panglungsod magkaigwa naman in direktang linya konektado sa internet para pararehas ang dalagan, kumbaga ang mga computer pa ding planong gibuon konektado lang sa sarong linya para kung gusto mong hilingon sa sanggunian bayan na mga sanggunian panglungsod na mga resolusyon
sarong click mo lang duman sa computer kung siya lang gusto magiling, maluwas duman so files kan sanggunian bayan sa kunay pangusod secretary. Yan. Pipreparar na ini pa rin as in susog kay Bilangel Verses oras na mapangyari na itong full digitalization, dumana ini direktamente ma-implementar sa bagong legislative building duman sa Karangahan Boulevard. Ayun. Yan pa rin, mga Kumpadreng Jomar, Go. Iuan susimbag na duman sa query kanakalis na mga semana kunata nakatenga yung full digitalization yan na paperless transaction kan sanggunian panlunsod. Iyon na iyan palan. Iyon na yan pati. Yaon, preparado. Oo. Mabarakal na sana kang mga kaipuhan, mga electronics, mga computer, yaw na ang pundo, kaya lang dainin bakal pa, taday man hindi magagamit pa digdi sa old building, dumang gagamiton sa new building na. Question is, nuarin ito so new building magiginang available pwede nang magamit over? Initialmente pa ding PIO, dapat available iyan bago matapos ang taon na ini. Ang problema, nagkaigwa kipagbabago, kung sa indong magigirumduman na i-report na naman ini, Oho. na riparo kang sanggunian, Oho. na day ka intraso ABC mo so SK, day opisina. Walat sinda dyan sa luma. Kaya big redesign ito pa din, big redesign para mabuktakan man kikwarto. So Iyo. ex officio members kan sanggunian. Yeah. Kaya medyo na haloy-haloy, ma-extend to completion dahil lang sa nasabing kaulangan. Tama man, ano. Tama man, day man agad ibugtak dyan, dumana, fixed na dumana sinda. Kaya kung ibubugtak mo yan dyan, tarangkaso na naman, madudoble man agad ang gastos and makukompromise pa yung seguridad man ka na system. Tama pa rin. Okay, Tama. sige. So, yan ang report, Jomar BNDCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Kung marurumduman tabi nindo, duman sa programang Tingog Kadbanawaan, siguro a month ago, nagbutwa ang istoryang yan na may nagko-question, saro nga ni gayud na miyembro kan sangguni ang panlunsod, may nagko-question kung natatanati tenga ang project na yan. Nakahurong tangani ko na set for interview si Vice Mayor Nestor San Pablo kundi na kuanakan turn of events. Kaya yun na po yung kasimbagan. Dahil man talaga pa may implementar ta, logical man, practical, reasonable na. Kung ibubugtak mo yan dyan na set up sa lumang sangguniang panglunsod, hahalion man sana, tama balyo na duman baga sa bago, duman na sana, biyo pa, bago pagabos, o di magugulpi ang gobyerno sa gastos, di pa magkukompromise ang system, paburo balyo, paoro alsa, paturo tarangkas, dipisil yan. Okay, ang linya na Chief Jim, hindi man naputol, sige, Chief Jim, maray na hapon. Yes, salamat kami pa din maray na hapon sa mga parantabay. May athletic oval na ang syudad kan Ligao. Actually ngunyan na inauguration and sabay na ceremonial switching. Oo. Kan field lighting. Magayon nun initabi pa din? Ay, uyo so agari baga may football field kagayon kayan dyan. Oo, talaga. Bubuksan na ini ngunyan. Okay. Ayun digdi sa mayoritay Nando Gonzales din. Then makiki-update man kita katapos pa sila bakan election and may magayon silang proseso transition process sa mga matukaw na mga barangay officials. Mayor, good afternoon. Si Pio po sa Angkol sa DCGB. Hello. Ay, Mayor Itay Nando, good afternoon. Si Pio Tabi, kan DCGB. Yes, from Pio and the rest of your listeners. Opo, salamat. Opo, likewise. Salamat sa oras, Mayor Itay. Gari igwa dyanin magayuno na proyekto diyan sa may Binatagan baga na dakulaon na sports complex tabi. Nahiling ko nga ni suduwang ko niyan dyan. Mga pailaw na mga gari mapuwersahon yan tabi, Mayor Itay. Nagpaka kami, yung oval may baga, bago may oval kami dyan, nagkakagawa kami dyan kay gymnastics gym, magkakagawa kami dyan kay mga armies, mga pangkuyan, mga iba-ibang klaseng
facility, including a tennis court, including oval namin. Mm-mm. Kung nandiyan sa oval, kung mo kampiyo, pag luminit mo niya matindi baga, Mm-mm. ibang klase ang init mo niyan, talagang pag nasa luwas ka, baldado ka kaninit. Opo. So if we will hold the sports events, mga sa Mainiton, medyo apektado ang mga athletes, magkagawa pag yung mga heat stroke yan eh. Mm-mm. So ang design namin, nagkag kami kay lighting, lights. Pero ang liwanag kayo ni, garuwan sa naldaw, Wow. O yun. Oo. plus mailawan man sa football field ni, duman Oh. sa tanga kan oval. Oh. So, Oh. and also, yung mga ibang sports athletics requirements namin tuman sa oval. So, we can hold our sports events instead of during very, very hot summer days, lalo na. Pwede mong ibanggihan, mag-umpisa kami ng mga 5 o'clock, and then up to mga 7, 8 o'clock, may ilaw kami. Ayun. So, world-class yung ilaw ni Pio, magngalas ka. Opo. Pag inilaw nito, pero wala. Ayan. Oho, oho. Very good. Na-imagine ko, nahiling ko yan dyan na the other week, Mayor Itay, talaga, niya ko, gari football field man naga. Ito pala, match pa sa football field, kundi sports complex, plus itong supusting haralang kaon, kadakul man agad nin darakulaon na ilaw, parang pang world class man agad, Mayor Itay. Complex na yan ang tabi, ano po? Parang siring pa, may mga kulang-kulang pa. Hindi pa kami kay swimming pool. Mm-hmm. Medyo may mga iba pa. Pero kasi yung basketball, ligawa na kaming gym, sarili ng gym. Mm-hmm. So, luwi-luway, pikukumpleto nini. Gusto niya ang sports development mo sa Ligaw. Intirong klaseng events, makover me. Alam mo, ang mga sports enthusiast lalo itong hockey, iba-iba mga sports ang gusto nila. May gustong track and field, may gustong baseball, may gustong soccer, may gustong shot put, Mm-mm. may gustong mga hurdles, may gusto silang arnis, may gusto naman gymnastics, iba naman gusto ng tennis, may gusto ng swimming. So we will have a complete complex in order to be able to address most of the sports events of the athletic. Yan. Para holistic ang approach mo din. Opo, ang karahayan ta banggi, mapresko pero maliwanag. Pag pinaliwanag yan, Mayor Itay, pati yung highway dyan sa gilid, mabibinipisyaran. Iyo, sana din masulaso mga auto. Opo. Di ko niyan, ano ang projection nindo kayan, Mayor Itay? No arin yan magiging fully operational tabi? Well, right now, we are going to inaugurate it tonight. And probably after a week, matapos na yung adjustments na uya, sige na. Pero ang sports activity, sige na. Ayun. Hindi kami pundo, lalo na hiling mga result sa palaro na hiling mga artists ng Ligaw. Mm-hmm. Na mas sinanay kami pinakasalay na delegation, ipiralang darami, ay man lang kami syudad. Pero, sa Ligaw, kan Bicol Region, number 2 kami. Yes. After Naga. So, medyo, lumanok sa overall, naka-number. Mm-hmm. Ngunyan, pag lumanok sa palaro, nakulman ang na-harvest ng government sa Bicol Region, mga athletes sa Ligaw. Nakulman ang mga gold medals na nakakontribute sa Bicol Region athletic ano? Mm-hmm. So, iniintiro, pag-develop me, kasi we believe that sports is a very important component of people, young people growing up. We inculcate the good elements of the sports. No? Iyan. So, kaya po siguro, magayon man ang facility. Kasi if we want to produce a world-class athletes, halimbawa, Pio, Mm-hmm. pero ang facilities ka, world-class man. Ano man kung hindi ka man fasilidades, ano ka man makaproduce di world-class?
Iyo. Kaya nangyari dyan, dumaan na lang sa Manila ang mga nakaka-produce sila ng mga artists ng mga pang-world class because they have the facilities, mga dalahulan syudad. Pero ganyan kami man, paano man kami na umaasa kami sa mga pigigibon league, at least makaproduce kami, at least national athletes sa world competitions. Yeah. Opo. Now, ano yan tabi, Mayor Itay? Solely, lokal na gobyerno nag-budget o may counterpart man yung DepEd tabi? Dahil mo yan city government obligaw. Ayun, okay. Muy funded is, dahil kaming ayuda digdi sa man na agency. Oo. Pero siguro, mahagad man kami sa Philippine Sports Commission, kung ano man ang mga pwede tamang sumuya, lalo sa mga technical baga, na matabangan kami sa technical training at sa mga athletes, Tama kami. Sagod naman man sa ibang mga dalakulang mga universidad baga, na nagpo-produce yung mga world-class athletes man. Mahangat kami siya dati technical assistant sa question kan training, question kan physical capabilities, question kan mga technique. So, kami, we always try to reach out to people who do things in a superior way para naman kami, kami digdi maray, makuha kami sa mga bagay na magagayon sa ibang lugar man. Iyon, opo. O sige tabi, Mayor Itay, maiba tabi kita nagpasumpa ka na baga dyan kasuma kapitanes ta, na sistema, may transition ba na dyan kadaklan or sa imong tugon sa mga kapitanes dyan ilihido pati mga konsihales man tabi, including SK, go ahead tabi. Pero ang reglamento kasi nga na iba, ang assumption ng office niya na iba na ang bagong reglamento niyan after the election, whoever is the winner will be proclaimed. Okay, after the proclamation, then you have to take your oath of office. And you have to comply with the COMELEC requirement, yung SOSE. Yes. Yung expenditures baga. Opo. Okay, pag na-comply mo na yung tulungan, pwede ka na mag-assume anytime na. Yan, oo. Dahil naman si petsa ganitong petsa, kakakamasyon dahil. Pero kung hindi ka kantulong requirement daan, hindi ka pwede mag-assume. Opo. So you have to have a proclamation from the COMELEC that you are the winner. You have to have an oath of office, duly notarized, no? And then you have to have a certificate from the COMELEC na nag-file ka na ng SOSE. Yan. So, statement of expenditures during election. Opo. Pag yaw na yung tulungan, diretso ka na assume. Pareho man kan mga barangay kagawad, pareho man sila ang process. Kaya kami dito, nagpasumpa na kami sa mga winners, siguro naman kita sa certificate, ang pinagkukumplay mo niyan hindi nila, yung SOSE sa COMELEC. Yes. Ang na-comply na yan, maduma na. And then, at the same time naman, sabay kayo nag-form bawat munisipyo, bawat syudad, kaya po mag-form kisarong transition team. Transition team headed by the accountant and the different members. Okay, ining transition team na yun yung maduman, barangay per barangay, mag-inventory kan mga physical assets, physical kan barangay, including the monetary financial statements. Ikibuhon nindaan. Tanganin, after na kompleto bawat barangay sa inventaryo, itong inventaryo na ito turn over kan outgoing barangay, luman sa incoming barangay official. Opo. Para naka-inventaryo, nakalista na, naka-record na entirong mga assets ng barangay, including yung kwarta kung pila na sa Ayun, naputol. Kumpadring Jimmy, Mayor Itay, naputol yung signal natin. Dali lang at ma-reestablish kita ning signal. Tayo pa kita yung ihapot kay Mayor Itay Nando bilang sarong chief executive, local chief executive, katabang baganindan mga kapitanes, sa indang mga respetibong lugares, syudad man o munisipyo. Mayor Itay tabi, Mayor Itay. Hello? Hello, Pio. Opo, naputol. Opo. Medyo naputol kita. So paliwanag ko sa imo Opo. na yun ito, para smooth ang turnover. Yan. Para naman yung mga naglaog ng mga opisyalis, aram nila
kung ano ang i-receive nila, naka-inventaryo ang entero, Opo. attested by the transition team, headed by the city accountant o municipal accountant, certified by the rest of the members of the assessment team. Yan. Parang gano'n. Kaya, medyo mayan ang proseso. So, sige na ang proseso ni Kenny. Tanganing matapos mitulos ini. Kaya importante yung turnover kan mga pag-aari kan barangay. Very important yan. Tanganing, so dati man, ma-accountable siya kung may mga kulang o so mga day na turnover. Ngayon na dapat yung turnover niya, na-inventaryo siya, medyo it can be made accountable for not surrendering or surrender properly to the next subsequent who takes over. Yan. Oho. Kumbaga, kwentas klaras dapat, Mayor Itay, ano po? Yes po. Okay. Yes. Now, Mayor, may relasyon dyan sa mga kapitanes. Katabang baga kan mga lokal na gobyerno ang kapitanes. Si Congressman Didi kan 3rd District igoning move na ma-extend ang term kan mga kapitanes to 5 years. Ining kung baka lamang mag-snowball duman, makakuaning suporta sa Kongreso. Ikabilang Chief Executive, takatabang bagi doon mga barangay kapitanes. What is your say on this, tabi, Mayor Itay? Ako para sa kuya, sa man lang na bagay piyo. Kung barangay kapitan, halip, maray mag-perform, maray magtrabaho, kulang ang 5 years. Pag maray magtrabaho, pag hugakon, dahil magtrabaho formal, halabaho ng 3 years. So, depende na sa performance para sa kuya, kansarong persona na nakapwesto. Kung maraya nakapwesto, mas kikibuhon mo ang 10 years, okay lang. Yan. Pag bakuman maraya ang nakapwesto, na dahil man nagtutupad ng trabaho niya, dahil man napapakaroon ang barangay, ang sarong bulan, halabaho na. Kumbaga sa tultol, halipot ang diit, sa mansibado, halawig ang Yes. Ako siringga ng tingin ko. Pero siguro, iba man ang tuhol ng Kongreso. Kung ano siguro ang gusto nila sabihin kayo ni, nasa inda yan. Kung ano man alam mo naman kita para sulod sa batas. Opo. Pag inibuang kibatas Pio, pero I think Congress will study this very well. Ito Pio, personal opinion ko lang. Yes. Opo. Okay. Oo. Anong oras su inaugurasyon niya? Tatibaad matarde ka sa sarong bangkete digdi na ang ngaran Kaloy. Anong oras su kwantabi dyan, Mayor Itay? So, Kami digdi, mga 5:30, mapun kami. Dahil kami pwede mag-inaugural na di pa nagdudulong. Iyo. Kasi di mahiling so liwanag kan ilaw ni. Yan. Oo. Ngayon, pag madiklong na, ma-light na kami, yun na ito. Opo, sige tabi. Sige, salamat. Si Kaloy, birthday ba ka ni Kaloy mo niyan? Ngunyan da ngunyan so bangkete. Digdi sa Legazpi City ang bangkete niya sa LC3. Imbitado man ako ni Kaloy. Ayo tabi. Ibad makapasyar kami man pagkatapos kan inauguration ni. Sige tabi. Pio. Sige, salamat nin Marhay, mabuhay ka tabi. Thank you, Pio. Okay, so yan sabi si Mayor Fernando Gonzales. Happy birthday. 58 years old sa kay Sir Kaloy Loria. Si Kaluloy Happy iyo. birthday. Iyo, sige. Okay. Okay, so yan balik sa to yung mga dagdag na impormasyon from Ligao City. Jimmy Nasalita, DC Jimmy. Thank you so much, compadre Chief Jimmy. Kasabay si Mayor Itaynado Gonzales kan Ligao City. Oras, Pilipinas, 4:41. An oras hatod sa Indokang No alcohol ang Kali, kaya bubbly sarap for everybody. para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Nor Buyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing! Power bula! Surf yan! Power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power ka!
quality clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. With GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing.
New look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Papahabol ako sa isang malaking aso. Pag di ako nakagat, 60 million pesos ko, ha? Tol! Mag-Bingo Plus ka na lang. Pisa mo, pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Camille Prats Yambaw po! Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jeans Coffee may bago pre. May twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa. Korean ginseng at spirulina. Jeans Coffee Mix. May twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jeans Coffee Mix. Ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jeans Coffee Mix. May twin pack na ang Jeans Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Mayor no dekat, ang kalbigan po lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang ulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo. Pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Yan, may mga istorya pa kita sa luwas, kasabay dyan si Ands Galero. Ands, what's happening? Good afternoon. Good afternoon sa Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong pareta, sobra sa 400 na mga mag-arago na mga senior citizens and maselebrar kan sa indang 50th wedding anniversary sa paagi kan My Forever sa Albay. Year 3 kan opisina na papanginutan kan opisina ni Vice Governor Glenda Bongawa. Ini ang sinabi sa DCGB News kan opisyal kung sa nakatalaan na gibuhon ang aktibidad nini sa Albay Astrodome sa maabot na Nobyembre 23 sa good 24 presenting taon. Sigun sa iya, yun na ini ang ikatulong pagkakataon o kaya taon na gigibuhon ang siring na aktibidad kung sa magkakaiguan ni na renewal of vows ang mga senior citizens poon sa first sa good sa 3rd District kan Albay para sa nasambitan ng aktibidad. Sigun sa iya, siring kan mga nakalihis na taon, matao giraray sinda ni nasa 10,000 pesos kantidad ni na kumbaga regalo sa mga mag-aragom na ini na napahaloy ang sa indang pagiribahan sa manlain-lain na mga munisipyo asin syudad digdi sa probinsya kan Albay. Sigun sa iya, magiging memorableng maray ini para sa mga senior citizen couple dahil sa pati ang mga kapamilya ninda pwedeng mag-iba sa selebrasyon sa nasambitan ng aktibidad. Dahilan sa ngunya na taon, dakol talaga ang mga couples na mairin tradigdi. Ginibo nindang duwang aldaw, tangan na mapagkasa ang mga partisipante sa nasambitan ng venue. Sa November 23, na maaratindir iyo ang mga nasa First District kan Albay, asinan kabanga kan mga partisipante kan Second District
mientras sa ikanduwang aldaw iyo man an kabanga pa kan second district asin man ang mga taga tercer distrito kan Albay. Sigun sa iya pig-imbitaran maninda ang mga lokal na opisyales kan 18 na mga LGU digdi sa Albay para mahiling man ang kagayunan kan aktibidad na ini asin magserbi man ng mga magiging naninong-ninang man kan mga ini sa gigibuko na renewal of vows kan nasambitan ng mga partisipante. Yan. Yan tabi sa piyon informasyon ang Sigalero, DCG. Salamat man-an sa istorya hali dyan sa opisina kan Vice Gobernador. Sa rupang report, nasa linya si Joshua. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon Tabi Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag pang bareta, pasaro-saro nang nag-aarabutan sa opisina kan Comelec Daraga ang mga nagkandidato kan umilagig eleksyon para mag-file ng unyan kan sa indang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. As of alas 4 kasubago Sir Pio, nasa 220 ng mga individual ang nakapagsumiter na ng SOSE. Alagad sigun ki Election Officer Andy Toledo, ang 220 ini nasa around 10% pa sana kan total na bilang kan mga nagkandidato kan eleksyon na nasa sobra 2,000 katawo. Dagdag ni Toledo, ining mga nagsusurumiter ngunya na simana, kadaklan digdi, yun itong mga nanggana, elected and re-elected officials, tepuan nindang maghabol na makapagsumitir tulos nin SOSE. Dahil lang kinakaya po ni bago sinda makapag-assume sa pwesto. Halos kadaklan man Sir Pio, nakatapos na kan sa indang oath-taking submission of SOSE na sana ang pinaghalat na matapos ninda tangalin nang makapag-assume na kansayindang mga kanya-kanyang pwesto. And ang pagiramdom ni Toledo, although ulit-ulit nang nababanggit, alagad sigun sa pag-reiterar, anday makapag-sumitir na nangga ng barangay as in SK official ni SOSE, may posibilidad mangraray na palampawon sa pwesto. Mangga na madaog, kay puwan magsumitir ni SOSE. Bukas, weekdays, ang opisina kan Daraga Comelec Office para sa pag-submit kan mga nagkandidatong ini kan sa indang SOSE bago man mag-abot ang deadline na Nobyembre 29. Yan. Yes, Tabi Sir Pio, dagdag pa na update alidigdi sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga Albay. Sa pangarang kambilog na fuwersa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa paagikan informasyon, kalingaan as iniba pa sa programang Bicol Target. Happy weekend! Viva Senyor Santo Cristo! Ako po si Pio Fernandez. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.